Vajtswv teb chaws Vajtswv tuaj yom. Tswv Yexus, ua koj tsaug uas koj tau coj peb txhua tus tuaj txoos ke nyob rau thaj chaw no. Thov Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv coj peb txoj kev thiab cia Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv los kav peb txhua tus. Tsis hais kuv yog tus muab koj txoj lus tus tswv, mus raws li koj lub siab nyiam, tus saum ceeb tsheej, muab tej tseem zaub tseem mov coj los rau koj tej me tub me nyuam noj kom loj hlob. Yog koj tej me tub me nyuam ib tug tau txiav txim 30 thiab 60 thiab 100. Kuv ua koj tsaug Tswv Yexus. Amees. Lub ntsiab lus hnub no kuv muab rau peb kawm yog kev hloov pauv saum ntoo khaub lig. Nyob rau hauv Henplais tshooj 10 nqe 14, ib tug los nyeem thiab. Kuv mam nyeem tau mas. Tshooj 10 nqe 14 na. Tshooj 10 nqe 14 tas, Nws theej txhoj tuab zag xwb, ua rua cov tuab neeg kws nws xub ntxuav lawv ua tau tuab neeg zoo kawg nkaus moog ib txhis le. Amees. Peb phau Hmoob mas sau ceev dhau yom, tos nco xwb twb tag yom. Tab sis mas phau Nplog, kuv tsis tau saib phau Meskas thiab, kuv hais ib yam no, phau Nplog thiab phau Thaib mas nws li no hais tias tus Tswv nws tau muab nws tus kheej coj mus txiv peb saum tus ntoo khaub lig na, ib zaug xwb tau tag nrho txhua tus uas ntseeg nws na. Tus twg uas ntseeg nws ces txhais tau yuav raug ntxuav tag nrho kom dawb huv no yom, thiab nyob mus ib txhis no na. Mas Vajtswv txoj lus nqe nyob rau Henplais tshooj 10 nqe 14 no mas nws qhia tau hais tias tus Tswv Yexus nws tsuas tuag ib zaug xwb na yom. Ces yog yus ntseeg na, yus ntseeg Tswv Yexus na, ces txhais tau tias nws xam maj ntxuav yus tej kev txhaum na yom. Yus tej kev txhaum, txhua txhua tus uas yog ntseeg nws na, ces xam maj ntxuav tag nrho kom dawb huv thiab. Tsis yog tias ntxuav ib pliag rov qab khub dua lawm no, tsis yog ntawd. Nws tsuas yog tuag ib teg saum tus ntoo khaub lig xwb, ces txhais tau tias ntxuav yus, yus ntseeg nws lawm ces txhais tau tias ntxuav yus dawb huv thiab yog dawb huv mus ib txhis na yom. Tsis zoo li hais tias ntxuav ib pliag tag lawm, ntxuav ib pliag dawb huv es ib pliag es rov qab tau ntxuav dua, tsis zoo ntawd na. Vajtswv txoj lus qhia na yom. Yog li no, nws tsis yog tias tuag ib zaug xwb es ntxuav haiv neeg no, ntxuav haiv neeg tod, ntxuav haiv neeg pem, nws tsis yog li ntawd. Txhais tau tias ntxuav tus uas los ntseeg tus Tswv Yexus. Mas nws tuaj yeem, hnub no yus los ntseeg tus Tswv Yexus, ib ua kev cai raus dej, ob rau Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv, peb rau Vajtswv cov hluav taws, ua rau yus lub neej dawb huv txij thaum yus ntseeg kiag nws ntawd, tus Tswv Yexus theej txhoj ib zaug xwb, tau tag nrho cov uas los ntseeg nws, tsis hais haiv neeg dab tsi los xij. Qhov ntawd yog qhov txhais tau tias kav mus ib txhis li lawm no. Nyob rau hauv Filipis tshooj 4 nqe 19, es txuas ntxiv tias, kuv tus Vajtswv uas muaj koob hmoov dua miam, nws yuav pub txhua yam uas nej xav tau rau nej, rau qhov nej yog cov uas ntseeg Yexus Khetos. Yog li thaum nws los tuag saum tus ntoo khaub lig nraud nws, es yus ntseeg nws, es yus tej kev txhaum lauj, tej kev tsis ncaj ncees lauj, tej kev ua tub sab tub nyiag, nceev luag poj, ntshaw luag tug, txhua yam, thiab tej roj ntsha txhaum, tej kev npam kev foom ib tiam rau ib tiam los ntawm niam txiv poj yawm, raug txiav tag nrho, thiab Vajtswv Tswv Yexus nws nraws tso peb. Thaum peb ntseeg nws lawm peb yuav tau koob hmoov, koob hmoov ntawd yuav nplua mias los rau tus uas ntseeg tus Tswv Yexus yom. Nyob rau hauv Filipis tshooj 4 nqe 19 thiab, kuv tus Vajtswv uas muab koob hmoov nplua mias no, nws yuav pub txhua yam uas nej xav tau. Yam uas peb xav tau niaj hnub no yog dab tsi? Koob hmoov. Thaum yus tsis tau sib yuav es yus xav tau dab tsi? Xav tau ib tug txij nkawm kom txawj hlub yus, txawj hais lus zoo rau yus. Hnub uas yus sib tau lawm ces xav tau dab tsi? Xav tau me tub me nyuam. Ces Vajtswv muab me tub me nyuam los, ces no yog koob hmoov los ntawm Vajtswv los na. Thaum muaj me tub me nyuam lawm xav kom muaj noj muaj haus, muaj ris tsho hnav, muaj tsheb caij nrog luag, muaj xov tooj kov nrog luag, xav kom ua lub neej tuaj qaum tsag, ces txhais tau tias cov koob hmoov no yog cov Vajtswv pub rau tus uas ntseeg tus Tswv Yexus. Yog li no yus ne, yus puas tau xav tias yus twb ntseeg Tswv Yexus los tau ntev lawm, ua cas yus tseem tu ncua ntau tsav ntau yam? Vim yus tsis tau nrhiav tiag, yus tsis tau thov tiag, yus thiaj tsis tau ntsib yam ntawd na. Cov koob hmoov no mas txhais tau tias yus yuav tsum nrhiav tiag, thov tiag, khob tiag, mas yus thiaj tau txais na. Nyob rau hauv Yaxayas tshooj 53 nqe 4 thiab nqe 5 hais no tias, tiam sis nws ris peb tej kev txhaum, tej kev txom nyem, thiab ris peb tej mob nkeeg. Twb yog vim peb tej kev txhaum, nws thiaj raug ntaus nqaij ntuag ntshav nrog. Twb yog vim tej kev phem uas peb ua, nws thiaj raug nplawm. Qhov uas nws raug txim txom nyem ntsuav yog pab kom peb tau nyob kaj siab lug. Nws raug luag nplawm twb yog kho kom peb tej mob nkeeg tawm mus es peb zoo. Yog li no lub sij hawm no yog peb muaj mob muaj nkeeg, peb cia li hais raws li Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Yaxayas tshooj 53 nqe 4 no hais tias Tswv Yexus twb ris, yus tseem txom nyem, yus muaj mob muaj nkeeg, Tswv Yexus twb ris kuv txoj kev txom nyem, thiab nws twb ris kuv tej mob nkeeg saum tus ntoo khaub lig. Nws twb ris tej kev txhaum uas yav tas los kuv tau ua lawm. Thaum nws nqaij ntuag ntshav nrog, cov ntshav ntawd twb los kho kuv, nws tej qhov txhab ntawd twb los kho kuv, kuv twb zoo lawm. Thaum yus muaj mob muaj nkeeg yus muab cov no coj los hais, thaum yus tsis tau luag yus muab tej no coj los hais, yus txhawb rau yus lub siab, lub dag lub zog, ua rau yus dim tau, ua rau yus muaj zog tau, ua rau yus zoo tau na. Rau qhov tias thaum kuv nyuam qhuav ntseeg Tswv Yexus na, Yexus Vaj Pov yog tus, nws muab cov vaj lug kub tej nqe tej nqe no, ces nej peb kawm mus txog na. Ces nws muab los rau yus ces yus muab coj mus khaws cia na, ces yus los ntseeg Vajtswv ces yus tsis tau paub meej ces yus tais tais caus na. Thaum yus tsis tau ntseeg Vajtswv yus twb tsis tais caus na, ces thaum yus los ntseeg Vajtswv yus tais caus ua luaj li na yom. Yog li no, yog thaum yus xav li ntawd ces yus mam paub tab, yog yus tsis tau muaj neeg qhia yus na, es yus tsis tau muaj qhov kev xav ntawd na, ces yus muab Vajtswv cov lus no coj los khaws cia. Nws tuaj yeem hais rau tej mob nkeeg ntawd kom tawm mus. Yog li ntawd, vim peb ntseeg, peb ntseeg hais tias Tswv Yexus yog tus los ua li ntawd na. Peb sim xav tias nws los pauv tej kev txhaum, tej kev npam, tej kev khaum, tej kev mob kev nkeeg uas yus raug. Nws los ris saum tus ntoo khaub lig na. Peb puas pom tau tias ib tug pos me me chob yus tes xwb na yus twb hnov mob na yom. Koj muab rab koob ib nyuag nkaug yus sab tes xwb yus twb hnov mob na. Lawv muab tus ntsia hlau uas luaj ntiv tes los yog luaj li ntiv tes xoo na, coj mus ntsia tus Tswv Yexus ob sab tes na, thiab sab ko taw na, neb sim xav tias mob npaum li cas. Qhov Tswv Yexus ua los ua li ntawd yog vim los ris tej kev txom nyem uas yav tas los thaum yus tsis paub tus Tswv Yexus mas, kuv tsis paub nej na, thaum kuv tsis tau paub tus Tswv Yexus mas txom nyem yom. Sab ntsuj plig los txom nyem, sab nqaij tawv los txom nyem. Khwv tau qho me me los xwb mas muab khaws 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 cia, twb tsis tau yuav noj yuav haus, twb pawv tas. Yus xav tias, o, puas muaj ib tug huab tais nyob twg es pab tau kuv? Yog pab tau kuv no, ntshe kuv mus cuag nws. Kuv muaj ib lub teb chaws twg es kom zoo li lawv hais neej neeg no, yus mus nrhiav tau, yus cia li pawv lawm, es yus pab nyob rau lub teb chaws ntawd, es kom txhob txom nyem, es kom txhob muaj mob muaj nkeeg, es kom txhob ib hnub khwv noj ib hnub, ua zog ib hnub noj ib hnub xwb, ua zog nruab hnub, ib hnub tsaus ntuj ces tau qhov ntawd coj mus noj xwb. Txom nyem ntau tsav ntau yam, tsis tsho hnav los tsis muaj, mov noj los tsis muaj, khwv ib hnub noj ib hnub xwb. Nyiaj koj khwv tau ob peb hlis coj los cia los ntev pawv lawm thiab. Yog li no tus Tswv Yexus nws los ua saum tus ntoo khaub lig yog txhais tau tias los ris tej kev txom nyem uas peb raug ntawd na. Thaum peb tsis tau ntseeg tus Tswv Yexus mas, kuv tsis paub nej na, kuv tsis tau ntseeg tus Tswv Yexus mas yeej txom nyem ntau yam na. Tab sis thaum kuv los ntseeg tus Tswv Yexus lawm, txhais tau tias Vajtswv txoj lus ntawm no nws ntxuav du lug na. Nyob rau hauv Yaxayas tshooj 53 nqe 4 no, thiab nws ris peb tej kev mob nkeeg, tej kev mob kev nkeeg. Nws pib ntseeg Vajtswv heev zuj zus, pib mob tej qhov ntsej li hnub peb kawm, peb tuaj es cov niam tsev, pib mob rau tej qhov ntsej zoo li lag ntse kuj tsis yog. Vim Vajtswv txoj lus, vim Tswv Yexus ntxuav peb ib tog zus tuaj na. Ces nqe 5 nws thiaj tias twb yog vim tej kev txhaum nws thiaj raug nqaij ntuag ntshav nrog, twb yog vim peb tej kev phem uas peb ua, nws thiaj raug luag nplawm, raug nplawm. Qhov uas nws raug txim txom nyem ntsuav yog pab kom peb tau nyob kaj siab lug. Yog li no txij hnub uas kuv los ntseeg tus Tswv Yexus, yus hnov tias yus lub siab, yus lub neej kaj siab lug. Luag nyob nchuav ntws ntawm yus qab vaj tsib taug, luag ua neeb ua yaig ua ub ua no, nkig npag npag. Yus tsis muaj qhov xav tias cas lawv muaj nyiaj, lawv niam ib sij ua ib thaj neeb, es kuv tsis ua li, ntshe kuv ces tej me ntsuj plig mus thawj thiab tas. Yus tsis xav li ntawd na. Ces ua Tswv Yexus, kuv ua tsaug uas hnub no kuv muaj koj ua nrog kuv, kuv kaj siab lug. Koj twb tso kuv dim lawm, koj twb nrog kuv nyob, koj twb pab kuv, koj twb qhia kuv. Niaj hnub no kuv muaj noj muaj hnav, muaj noj muaj haus. Niaj hnub no kuv ua lub neej zoo lawm. Cov txawm pom yus txom nyem, cov txawm pom yus khaub hlab los yus tsis pom yus khaub hlab na. Peb yuav ntseeg, peb los ntseeg Vajtswv, yog yus tseem xav hais tias yus khaub hlab no ces txhais tau tias yus tseem tsis tau muaj kev ntseeg txaus na. Rau qhov Vajtswv txoj lus ntawd twb hais meej na, es cas yus tseem muab Vajtswv txoj lus coj los ua neej? Muab Vajtswv txoj lus coj los ua neej na, ces thaum yus muab Vajtswv txoj lus los ua neej, txoj lus ntawd nrog yus ua neej, yus ua neej, lawv tseem pom tias yus txom nyem yam ub yam no los yus tsis pom na, vim tus Tswv Yexus nrog yus ne. Amees. Vaj Ntsuj Plig coj yus ne. Tej nyuag nqaij tawv no, thaum Tswv Yexus los Tswv Yexus twb tias neeg leej tub twb tsis muaj qhov nkaus, hma tseem muaj qhov nkaus. Neeg leej tub twb tsis muaj lub tog rau ncoo no. Peb pom tias tus Tswv Yexus los ua nws tus cwj pwm thiab nws los ua tus hneev taw peb tsuag, nws los ua li cas? Tswv Yexus thiaj tias tej me nas me noog, lawv twb tsis txawj ua qoob loo na, lawv twb tsis ua txhab rau na. Kuv leej txiv tus uas nyob saum ceeb tsheej twb tsis pub lawv tuag tshaib na. Nej yog nws tej me tub me nyuam, nws ua cas pub nej tuag tshaib na? Nej yog tus neeg txhaum na, nej twb txawj muab yam zoo rau nej tej me tub me nyuam na. Yog li no kuv txiv yog tus dawb huv, yog tus tsim ib puas tsav yam, yog tus uas ua tau ib puas tsav yam na, nws yuav ua cas pub nej? Nws yuav ua cas cia nej raug kev txom nyem na? Yog li no hnub no peb xav tias kev uas sib pauv saum tus ntoo khaub lig na, tus Tswv Yexus nws hloov nws pauv koj, koj xav tias ntshe yooj yim no, nws nqaij ntuag ntshav nrog, raug luag nplawm, raug luag nto ncaug, raug luag ntaus. Koj sim xav tias pos chob koj tes koj taw koj niaj hnub ntsaj. Yog li no tus Tswv Yexus nws los ua, nws los ua npaum li ntawd. Yog li no niaj hnub no peb yog cov ntseeg tus Tswv Yexus, peb yuav tsum ntseeg hais tias peb yog tus muaj txhua yam, peb yog tus tsis txom nyem, peb yog tus uas ua lub neej kaj siab lug. Li Vajtswv txoj lus ntawm no hais nyob rau Yaxayas tshooj 53 nqe 5 no. Yog pab kom peb tau nyob kaj siab lug. Nws raug nplawm twb yog kho kom peb tej mob, kev mob kev nkeeg zoo. Nyob rau hauv Loos tshooj 5 nqe 1 thiaj hais no ntxiv tias, yog li ntawd vim peb ntseeg, Vajtswv thiaj suav hais tias peb yog neeg ncaj ncees. Peb tau nrog Vajtswv sib raug zoo, rau qhov peb tus Tswv Yexus Khetos pab peb. Thaum uas nyob rau hauv Loos tshooj 5 nqe 1 hais tias, yog li ntawd vim peb ntseeg, yog peb los ntseeg tus Tswv Yexus tab sis mas peb tsis nyeem nws txoj lus, peb tsis ntseeg, ces peb tsis tau txais ib yam dab tsi li os peb ntseeg. Vim peb ntseeg Vajtswv thiaj suav hais tias peb yog neeg ncaj ncees, rau qhov tus Tswv Yexus nws los ntxuav koj saum tus ntoo khaub lig, nws raug luag nplawm, nqaij ntuag ntshav nrog, raug luag ntsia. Yog li no nws los pauv koj, nws los hloov pauv koj saum tus ntoo khaub lig, yam uas koj dawb dawb do do, yus tsis tau ua ib qho tsi li, tsuas yog yus ntseeg xwb. Vajtswv twb suav hais tias peb yog ib tug ncaj ncees, ib tug neeg ncaj ncees. Peb tau nrog Vajtswv sib raug zoo, rau qhov tus Tswv Yexus pab peb. Nyob rau hauv Mathais tshooj 8 nqe 16 mus txog 17 thiaj hais tias, thaum yuav tsaus ntuj, muaj neeg coj tej neeg uas mob, tej neeg uas raug dab tuaj cuag Yexus. Yexus hais tib lo xwb ces dab txawm tawm lawm, thiab Yexus kho tej neeg uas muaj mob txhua tus zoo huv tib si. Nqe no yog nqe uas coj los rau peb pom thiab peb phij txuj lawm tias yog thaum peb ntseeg tus Tswv Yexus ces Tswv Yexus nws yuav ua tau ib yam li lo lus nyob rau Mathais tshooj 8 nqe 16. Nqe 17 tuaj mus tias Yexus ua li ntawd kom muaj tiav raws li Yaxayas tus uas cev Vajtswv lus tau qhia tseg lawm hais tias, nws muab peb tej kev tsaug muag tshem, thiab nws ris peb tej kev mob kev nkeeg mus lawm. Rau qhov tus cev lus Yaxayas no mas ua ntej thaum twb tsis tau yug Tswv Yexus, nws twb qhia ua ntej hais tias yuav muaj ib tug Cawmseej, nws yuav los ua li qhov uas Tswv Yexus kho tej neeg uas raug dab, tej neeg uas muaj mob muaj nkeeg, thiab twb tsis yog kho thaum Tswv Yexus los thiab, kho txhais tau tias thaum nws mus saum tseeb tsheej lawm, es koj thiab kuv peb los ntseeg nws los peb thov txog nws, nws yeej tseem kho thiab, kho peb thiab. Tsis yog lub sij hawm uas nws nyob ntawd xwb, yog txhua txhua lub sij hawm uas thaum koj hais tias koj ntseeg nws, koj thov nws, Yog li no, peb cov kwv tij uas tsis tau ntseeg Vajtswv na, tsis tau ntseeg Tswv Yexus na, kuv muab xam, kuv muab qhia rau peb tias, thaum ub kuv tsis tau ntseeg Tswv Yexus mas kuv twb txawj thov Tswv Yexus lawm, tab sis mas kuv thov lub sij hawm twg? Kuv thov lub sij hawm thaum yus mus yos, nyob tom tej hav zoov yus tsis tau luag, yus tsis tau luag pw na, ces yus thov tag, cas ua rau yus kab kab siab thiab ua rau yus lub siab tawv tuaj, yus cia li tsaug zog li lawm, yus cia li muaj kev tso siab li lawm. Yog li no, qhab naj tus uas nws twb tsis tau lawb dab na, nws thov Tswv Yexus twb teb na. Yog li hnub no koj ne, koj thiab kuv peb ne, txhua tus uas tau hnov no ne, peb twb lawb dab, peb twb los ntseeg tus Tswv Yexus, peb twb ua kev cai raus dej rau Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv, yug dua tshiab rau Vajtswv cov hluav taws. Yog li no, peb puas muaj txoj kev ntseeg? Thaum muaj mob muaj nkeeg yus cia li tuav Tswv Yexus lub npe. Ntawm Tswv Yexus lub npe kuv hais rau tej mob nkeeg, koj cia li tawm mus. Txhua yam nyob hauv lub cev no cia li zoo tag nrho li thaum Vajtswv tsim. Txhua yam raws tso tag nrho ntawm Tswv Yexus koj lub npe na. Kom yus cia li ntseeg tias Vajtswv ua hauj lwm lub sij hawm ntawd. Thaum yus ntseeg ntawd lawm, yus yuav raug daws tso. Amees. Ces yuav tiav raws li Vajtswv txoj lus hais nyob rau Mathais tshooj 8 nqe 16, tus Tswv Yexus ua. Ntawm no thiaj muaj ib tug xib hwb Kaus Lim tej uas peb twb tau mloog niam lus pov thawj na, nws los hais tias thaum nws tsis tau ntseeg tus Tswv Yexus, nws tau nyeem txog tus Tswv Yexus tau kho ntau tus tib neeg raug dab tuag tes tuag taw, muaj mob muaj nkeeg zoo tag. Nws tseem seev rau tus Tswv Yexus tias, tus Tswv, kheev lam tam sim no koj tseem muaj txoj sia nyob. Yog koj muaj txoj sia nyob no ntshe kuv yuav tuaj cuag koj, es kom koj pab kho kuv kom kuv zoo. Nws niaj hnub xav ntawd, niaj hnub hais li ntawd rau Tswv Yexus na. Cas nws cia li hnov ib lub dej lwg poob nrov taub rau nws ces, txiav zias rau nws ces, rau hauv nws lub plawv na yom. Ces thaum ntawd los ces nws hnov nws cia li muaj zog, nws qab los noj mov. Ces txij hnub ntawd los ces nws thiaj pib zoo zuj zus. Nws tus kab mob uas nws raug ntawd tsis, tsev kho mob twb tsis txais yuav nws. Lawv twb hais tias mus koj ces mus, peb tsis lav koj, koj mus tsev. Npaum no lub hli ces koj ces tuag. Muaj qhov twg qab yeej mus noj, muaj daim twg zoo yeej mus hnav. Tab sis txog thaum kawg nws zoo. Yog li no peb tus Tswv Yexus no, nws tseem nyob kom peb muaj txoj kev ntseeg thiab txoj kev cia siab hais tias txawm tias koj ntsib teeb meem dab tsi, txawm tias koj lub sij hawm no koj muaj mob dab tsi, koj tso siab thiab koj ntseeg tias Tswv Yexus yog tus txhiv koj saum tus ntoo khaub lig. Nws twb pauv koj tag nrho saud. Saud ces tsis yog tias zoo li koj pais yuav zaub tias koj puas kam, kuv muab npaum no txhiab nyiaj rau koj es koj muab koj qhov zaub rau kuv. Nws tsis yog li ntawd. Txhais tau tias pom ces cia li cev ces lawv cia li txais xwb. Yog no tus Tswv Yexus nws twb ua li ntawd rau koj na, nws twb hloov pauv koj rau saum tus ntoo khaub lig. Yam uas zoo tshaj plaws, tsis muaj ib lo lus twg yuav hais tias tsis tau li na. Tsis muaj ib lo lus twg yooj yim npaum nkaus tus Tswv Yexus hloov pauv koj saum tus ntoo khaub lig es hnub no koj ntseeg. Yog li ntawd, kom peb muaj kev ntseeg, koj los ntseeg Vajtswv tau npaum li xyoo, ua cas koj tsis cia siab rau tus Tswv Yexus? Yog koj tsis ntseeg nws, uas yog koj muab nws txoj lus tso tom pob tw, uas yog koj muab koj tej dej tshuaj ua ntej, koj muab tej kev txawj ntse ua ntej, yog thaum koj cia siab koj ntseeg nws, txhua yam koj yuav tau txais. Yam uas tsis muaj nkeej khais dab tsi na, peb los nrog hais, Hmoob mas tej yam uas tsis muaj teeb meem dab tsi na yom. No yuav tsum yog txhais tau tias yus yuav tsum muaj kev ntseeg na. Peb cov ntseeg na, tsis yog tias kev ntseeg nyob qhov twg? Kev ntseeg ces txhais tau tias kom koj paub tias Tswv Yexus txoj lus hais li cas ces nws ua li ntawd. Ho yus hais tias nws twb ua tiav rau kuv. Yog li no, thaum peb tau hnov Vajtswv txoj lus no, peb puas yuav hais rau peb tus kheej tias, kuv na, kuv tseem yuav nyob 120 xyoo, ib tug pas tsis tau dig, ib lub tsom iav tsis tau ntoo, kuv tseem yuav qhia Vajtswv txoj lus moo zoo no mus ntev mus txog 120 xyoo tsis muaj mob muaj nkeeg, cia li mus nrog tus Tswv Yexus nyob xwb. Kom peb txhua tug peb yuav tsum muaj txoj kev ntseeg, peb txoj kev cia siab li no. Kuv yeej hais rau Vajtswv thiab hais rau peb txhua tug hais tias, niaj hnub no yeej hais no rau tus Tswv Yexus, Tswv Yexus na, kuv mas tsis muaj mob muaj nkeeg, vim koj twb hloov tag saum tus ntoo khaub lig lawm. Mas kuv yuav yog koj ib tug me nyuam, qhia koj txoj lus, tuav qhov tseeb mus puv 120 xyoo. Cia txog lub sij hawm ntawd koj cia coj mus nrog koj nyob, tsis muaj mob muaj nkeeg dab tsi. Yog li no, peb cov ntseeg peb yuav tau hais li ntawd rau Vajtswv, peb yuav tau cia siab, peb yuav tau ntseeg li ntawd hais tias tus Tswv Yexus nws twb daws tso, nws twb hloov pauv koj txhua yam saum tus ntoo khaub lig, yam uas tsis muaj teeb meem dab tsi, amees, yam tsis muaj nkeeg khais dab tsi, nws twb hloov pauv, nws twb daws tso rau koj, amees. Yog li no, nyob rau hauv 1 Petus tshooj 2 nqe 24 mas txuas ntxiv tias Yexus Khetos yog tus uas ris peb lub txim saum ntoo khaub lig, kom txoj kev txhaum tsis txhob muaj hwj chim kav peb, peb thiaj ua tau neeg ncaj ncees. Yexus tej qhov txhab uas luag rho hlua nplawm twb kho nej tej mob zoo tag lawm. Amees. Muab kiag lo lus no coj los hais rau tej mob nkeeg, hais rau txoj kev ntseeg uas tsis ciaj siab kom ciaj siab lub sij hawm no. Yexus Khetos yog tus uas ris kuv lub txim ntag saum tus ntoo khaub lig, kom txoj kev txhaum tsis txhob muaj hwj chim kav kuv lawm ntag, kom kuv thiaj tau yog ib tug neeg ncaj ncees. Thaum yus hais li no mas ib lub siab hais rau yus tias cas koj dag tau npaum koj, koj nim yog ib tug neeg ncaj ncees. Tsis yog peb ua qhov twg los es ncaj ncees na, peb cov ntseeg. Vim yog peb ntseeg tus Tswv Yexus ces Vajtswv suav tias peb nrog Vajtswv sib raug zoo, peb ncaj ncees li kuv tag txoj lus kuv muab suav los xwb na. Es kom peb ntseeg nws txoj lus xwb na, peb txhob mus mloog lub suab ntawd na. plas yom, rov qab los tau na. Yog li no, cov Vaj Lug Kub uas kuv muab los no na, cov Vajtswv txoj lus uas kuv muab los, tej nqe tej nqe tej nqe no kuv muab coj rau peb kawm lub sij hawm no. Peb coj mus khaws cia siv kom peb muaj kev ntseeg. Cov no daws tau tej teeb meem uas niaj hnub no koj muaj kev nyuaj siab, kev ntshav plawv, koj lub neej txom nyem, lub neej poob qab, lub neej luag saib tsis taus yus. Thiab lub neej muaj mob muaj nkeeg. Nyob rau hauv 1 Petus tshooj 2 nqe 24 no hais txuas ntxiv hais tias Yexus tej qhov txhab na uas luag rho hlo nkawm twb pom nej tej mob zoo tag lawm. Vajtswv txoj lus hais yam ciaj siab kaib, hais yam meej nriav, hais yam npej hais tias tsis tau mus tau loo leej twg hais tias koj kam los tsis kam na, peb yog ntseeg. Tsis tau yam mus yuav khoom es tseem hais tias nej puas kam, kuv muab npaum li no nej puas kam. Hais tias tus Tswv Yexus twb ua qiav lawm na, 2000 xyoo no na, peb tseem tos hais tias koj kam los tsis kam na, mob, koj kam los tsis kam na, kev txom nyem, koj kam los tsis kam na, kev nyuaj siab. Peb yuav tsis hais li ntawd rau li os, peb ntseeg, peb cia li hais tias ntawm Tswv Yexus npe, koj tawm mus, koj tsis muaj cai. Hais li no ces tau na, yog tsis tas yuav hais tias Vajtswv txoj lus nyob rau 2 Petus tshooj 1 tshooj 2 nqe no hais no, tsis hais li ntawd li. Kom koj cia muaj kev ntseeg tias Vajtswv txoj lus kuv twb hnov twb hais li ntawd ces kuv xaj los ntawm Tswv Yexus npe tawm mus. Ntseeg, Tswv Yexus hloov pauv koj saum tus ntoo khaub lig. Yam tsis tau loo laj qha, yam tsis muaj hej phum na. Amees. Yog li no hnub no txhawb kev ntseeg rau peb txhua tus kom peb tseem ntsib ib yam dab tsi hauv lub ntiaj teb no kom peb tsis txhob tag kev cia siab thiab tsis txhob qaug zog, vim koj yog Vajtswv tus tub los yog Vajtswv tus ntxhais. Peb puas pom tus Tswv Yexus mus pem roob los lawv thwj tim ntiab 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 tus dab tsis tawm hauv tus neeg ntawd lub cev mus. Tswv Yexus tias cov ntsej muag, kuv tseem yuav nrog nej nyob ntev npaum cas nej mam li ua tau na. Tswv Yexus cem lawv. Peb tsis txhob yog ib tug zoo ntawd. Amees. Peb khaws Vajtswv txoj lus, hais tias Vajtswv txoj lus twb hais lawm, twb muaj lawm, tsis tas mus nrog nws toj loo laj qha tias koj puas muag na, npaum li no koj puas muag na, yog tsis nug li ntawd li. Hauv no tod yuav tsum ntse thiab ho. Nyob rau hauv Yaxayas tshooj 53 nqe 10 hais txuas ntxiv tias, tus Tswv hais tias, kuv yeej pom zoo cia nws raug kev txom nyem, nws tuag thiab theej tau neeg lub txhoj thiab zam tau neeg lub txim. Yog li ntawd nws yuav pom nws tej xeeb ntxwv, pom nws tej xeeb ntxwv muaj yeej, pom nws tej xeeb ntxwv kaj siab, pom nws tej xeeb ntxwv thaj yeeb, pom nws tej xeeb ntxwv quaj vam coob, ua neej nto moo lug. Amees. Thiaj hais txuas ntxiv tias, nws yuav muaj sia nyob ntev thiab nws yuav ua kom kuv tej hauj lwm tiav. Thaum Tswv Yexus ua tiav rau tus neeg khaub lig, Tswv Yexus tias, Txiv, tiav lawm. Peb yog ib tug ntseeg ne, Muaj ib hnub peb mus nrog Vajtswv nyob, peb yuav hais lo lus kawg hais tias, tus Tswv, tej uas koj cia kuv ua tiag los thov cia, thov txais kuv tus ntsuj plig. Peb puas yuav hais li ntawd? Amees. Yog li no, peb yog Vajtswv cov me nyuam, Tswv Yexus cov ntshav qhwv yus, qhwv yus tej nyiaj tej txiaj, kev noj kev haus, tej liaj tej teb, tej vaj tej tsev, tej kev yus mus mus los los. Dab nyob ntawd dab tsis pom yus, neeg phem nyob ntawd los neeg phem tsis pom yus, tsis paub yus. Tsuas xav tias yus yog tus loj, tsuas khiav tsam ib leeg yus pom thiab. Yog Tswv Yexus thiaj hais rau nws cov thwj tim tias, thaum koj tseem hluas na, koj yuav mus qhov twg tu nra zoj zeeg mus. Los no Tswv Yexus kuj hais rau kuv ib yam li no, Tswv Yexus hais tias, me tub, thaum koj tseem hluas no koj yuav mus qhov twg tu nra tsuag tsuag li mus xwb. Yog li no thaum kuv hnov lo lus no lawm, lawv teb hu hlo hauj lwm tuaj tias, xib fwb, tuaj mus hauj lwm qhov no. Muaj ib lub suab hais rau kuv tias, ub, txwv txoj mus tsheb coob coob, tsam tsheb nrau tuag. Txoj lus ntawd tawm kiag los tias, koj yuav mus qhov twg kav tsij tu nra zoj zeeg mus, Vajtswv lub hwj chim nrog koj tiv thaiv koj. Lus ntxhi pais yam kaj siab lug, pais tsis muaj dab tsi los tsis muaj dab tsi, rau Vajtswv tau koob meej ib leeg. Amees. Yog li no thaum yus muaj tus Tswv Yexus mas nws tseem zoo tshaj lawv cov uas muaj plab li lais, lawv cov muaj pob zeb pov khoom, cov ntawd muaj pob zeb pov khoom dab tso dab, dab tawm tom. Yog nej muaj Tswv Yexus nrog nej, nej muaj tus Tswv Yexus nyob hauv nej, nws cov ntshav qhwv nej, nws lub hwj chim nrog nej, kom nej tuav nws txoj lus, tuav nws txoj kev cai, txoj kev cai uas ntawd txhais tau tias nws yog txoj kev cai hauv sab ntsuj plig sab nqaij tawv. Tswv Yexus thiaj tias kom nej txhob ntshai tus uas tua tau nej lub cev, kom nej tsis txhob ntshai cov uas tua tau nej lub cev xwb es tua tsis tau nej tus ntsuj. Tswv Yexus hais tias kom peb tsis txhob ntshai cov uas tua tau lub cev tua tsis tau tus ntsuj plig no. Yuav ntshai mas ntshai tus tua tau lub cev thiab tua tus ntsuj plig tib si, mas tus no peb thiaj li ntshai. Tswv Yexus hais li os. Yog li no, xav kom peb cov ntseeg muaj txoj kev ntseeg thiab muaj txoj kev cia siab thiab txoj kev tso siab rau hauv tus Tswv Yexus thiab coj kev ntseeg kom loj hlob zuj zus. Nyob rau hauv 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 21 hais txuas ntxiv tias, Yexus Khetos yeej ib txwm tsis muaj txim, tiam sis Vajtswv muab peb lub txim rau nws ris, vim Vajtswv ua li ntawd kom peb cov uas nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia ua tau neeg ncaj ncees. Ib yam li Vajtswv yog tus uas ncaj ncees. Yexus Khetos yeej ib txwm tsis muaj txim, tiam sis Vajtswv muab peb lub txim rau nws ris. Vajtswv ua li ntawd kom peb cov uas nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia ua tau neeg ncaj ncees, ib yam li Vajtswv yog tus uas ncaj ncees. Peb muaj txim, Tswv Yexus tsis muaj, tab sis muab peb lub txim rau tus Tswv Yexus, ces peb ntseeg nws, ces peb cia li yog neeg ncaj ncees. Amees. Ib yam li Vajtswv yog tus uas ncaj ncees. Vajtswv mas ntse tshaj yom. Thov qhuas Vajtswv, Vajtswv ntse tshaj. Yog nyeem Vajtswv txoj lus ces yus yeej Haleluyas tas li xwb yom, peb yog ntseeg yom. Na, nyob rau hauv Henplais, nyob rau hauv Vajtswv txoj lus hais txog ntawm phau Mathais, Malakaus, Lukas, Yauhas, hais txog ntawm no, nws qhia rau peb paub tias Tswv Yexus nws yug los rau lub ntiaj teb no. Qhab naj ib lo lus xwb los nws tsis tau hais txhaum, tsis tau ua ib yam dab tsi txhaum, thiab kev xav li ntawd, nws zoo npaum li ntawd. Tab sis mas yus na, yus yog ib tug neeg, yus los roj ntsha txhaum, xav xwb twb txhaum li. Es Vajtswv ua kom Tswv Yexus ris peb tej kev txhaum ntawd, tab nws yog tus ncaj ncees, Vajtswv thiaj li suav kom peb thiaj yog tus ncaj ncees ib yam li Vajtswv yog tus ncaj ncees. Amees. Koj mus nyob rau hauv Henplais tshooj 12 nqe 9, hais txuas ntxiv tias, tiam sis peb pom hais tias Vajtswv cia Yexus muaj hwj chim yaus dua cov tim tswv ceeb tsheej ib yam ib nyuag ntu. Vajtswv ua li ntawd rau qhov Vajtswv tus uas hlub sawv daws, nws yuav txib Yexus los tuag theej sawv daws lub txhoj. Nim no peb pom Yexus muaj hwj chim ci ntsa iab thiab nws tau ntsej muag, rau qhov nws raug kev tuag txom nyem ntsuag. Vajtswv txoj lus nyob rau Henplais tshooj 12 nqe 9 no tab tom qhia rau peb tias tus Tswv Yexus nws txo nws lub hwj chim. Nws tseem muaj hwj chim loj npaum cas los nws txo nws lub hwj chim ua Vajtswv tes hauj lwm. Los tuag theej koj thiab kuv peb lub txhoj saum tus ntoo khaub lig, yam uas tsis muaj neej khais, yam uas cia li yuav kiag, koj ntseeg kiag ces yuav kiag tam sim no. Tsis tas hais tias yuav mus cem lab cas tias koj puas kam. Yog li no niaj hnub no peb twb paub hais tias Tswv Yexus no muaj hwj chim ci ntsa iab tib ntsais muag xwb, rau qhov nws tau ua tiav. Nyob rau hauv Loos tshooj 6 nqe 23 hais txuas ntxiv tias, rau qhov nqi zog ntawm kev txhaum yog kev tuag. Yav tag los koj tsis ntseeg tus Tswv Yexus, txhais tau tias tuag thaum twg ces poob ntuj tawg tag mus li. Tab sis hnub uas yus los ntseeg tus Tswv Yexus, txhais tau tias kev ncaj ncees sawv tuaj, koj yog tus me nyuam ntawm txoj kev ncaj ncees, koj yuav tau txoj sia mus ib txhis. Yog li no tus ntseeg tus Tswv Yexus yog tus uas yuav tau txoj sia mus ib txhis. Nyob rau lub ntiaj teb no txawm nws muaj ib hnub nws tuag lawm los Vajtswv suav tias nws tsaug zog, tsis yog qhov kawg ntawm nws. Txhais tau tias tsuas yog tsaug zog, Tswv Yexus los thaum twg Tswv Yexus tias sawv na, ces rov qab sawv rov qab los yom. Tiam sis txoj koob hmoov uas Vajtswv pub dawb yog txoj sia ntev rawv mus ib txhis uas los ntawm Yexus Khetos tus uas nyob, tus uas yog peb tus Tswv. Amees. Ib teg ntxiv na, nyob rau hauv Loos tshooj 6 nqe 23 tias, rau qhov nqi zog ntawm kev txhaum yog kev tuag, tiam sis txoj koob hmoov uas Vajtswv pub dawb yog txoj sia ntev rawv mus ib txhis uas los ntawm Yexus Khetos tus uas yog peb tus Tswv los. peb puas pom hais tias tus Tswv Yexus nws los hloov pauv peb lub neej uas txom nyem, lub neej muaj mob nkeeg, lub neej uas nim no ntshaw ub ntshaw no, Tswv Yexus los daws tso saum tus ntoo khaub lig. Es hnub no koj thiab kuv peb ntseeg na, peb ntseeg, thaum peb ntseeg lawm, txhais tau tias yuav ua cas? Thaum uas yus ntseeg lawm, tej kab mob kev nkeeg yus cia li hais kiag xwb hais tias ntawm Tswv Yexus npe kuv tawm mus, ntawm Tswv Yexus npe koj nyob tsis tau, ntawm Tswv Yexus npe koj nkag los, leej twg tso cai koj? Ntawm Tswv Yexus npe koj paub tias kev txhaum yog, kev txhaum yog kev tuag. Yog li no hnub no koj thiab kuv peb txhob mus ua kev txhaum ntxiv lawm. Amees. Kev txhaum yog dab tsi? Kev txhaum yog kev tuag na peb cov ntseeg na. Yog li no hnub no kuv muab Vajtswv txoj lus coj los rau peb kawm li ntawd xwb. Es kuv thov Vajtswv xaus, es peb yuav tham tsis peb tham, rau qhov tias lub ntsiab lus kuv muab hnub no yog txhais tau tias hloov pauv saum ntoo khaub lig, yam tsis muaj hej phum, txhais tau tsis muaj kev toj loo hais tias tus Tswv Yexus nws los hloov pauv na, hloov pauv koj, hnub no koj los ntseeg tus Tswv Yexus ces txhais tau tias koj lub neej na nws daws tag nrho, ces thaum muaj dab tsi los raug rau koj ces koj cia li xaj xwb. Nws tsis muaj qhov hej phum tias yuav tau npaum ub npaum no es thiaj li yuav na. Ib yam tias peb pom tau cov, hais tias cov neeg lawv tsis ntseeg Vajtswv mas lawv ua ib thaj neeb mas lawv tua ib tug npua mas lawv hais tias tus npua no mas yuav tsum npaum no tau na mas thiaj hloov tau na. Nws tsis zoo ntawd na. Xib hwb, ntev ntev mam rov qab ntsib koj. Yog no lub sij hawm no kuv thov Vajtswv, lub Vajtswv txaus peb mam li, peb tham tsis peb tham. Nyob zoo xib hwb, peb kuj ntev ntev tsis ntsib koj, ua tsaug. Ces kuv thov Vajtswv tso. Tswv Yexus, ua koj tsaug rau koj txoj lus ntawm no kom cia siab rau peb cov Hmoob. Tsis hais tus uas lub sij hawm no mloog thiab tus tom ntej no yuav mloog, kom txhawb tau nws lub dag lub zog kom nws ua neej khov kho rau koj. Es ua koj tsaug Tswv Yexus rau koj txoj lus ntawm no kom cia siab ib txhis. Amees.